Labarik-feto ida ne'ebé alegadamente lakon iha Baucau, autoridade seguransa deklara família lakohi koopera hodi fó informasaun. Kazu labarik-feto ida ne'ebé alegadamente lakon iha munisípiu Baucau, ne'ebé virál iha média sosiál, autoridade seguransa deklara katak Polísia Nasionál Timor-Leste halo ona aprosimasaun ho família, maibé parte família lakohi koopera hodi fó informasaun no keixa atu fasilita polísia halo investigasaun ba kazu referidu. Komandante Diresaun Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál, Superintendente Xefe João Belo dos Reis informa, wainhira simu informasaun parte autoridade seguransa bá kedas iha família nia uma hodi observa no tenta husu kronolojia ba kazu ne'e, maibé família rejeita fó informasaun ba seguransa. Ita hetan informasaun barak husi na'i-ulun sira mós fó informasaun barak, preokupa, hotu-hotu preokupa kona-ba labarik lakon. Ita halo verifikasaun ba munisípiu hotu-hotu, ita kontaktu xefe seksaun investigasaun kriminál iha munisípiu, komandante munisípiu sira. Loos duni iha Baucau, ita deteta informasaun labarik lakon, mas família rasik lakohi koopera ho ita hodi hato'o keixa, i ita bá sira-nia uma mós sira subar informasaun husi ita, ne'ebé ita agora daudaun hein nafatin sira atu koopera ho sira, oinsá mak ita bele investiga kazu ne'e bele la'o. Polísia bá sira to'o sira-nia uma mós sira dezvia husi polísia. Lakohi fó informasaun. Hanesan deklarasaun ne'ebé mak sira fó iha média horikalan, katak sira, depois sira sente loron rua to'o mak sira soin aprezenta ba polísia. Entaun, ida-ne'e hanesan difikulta hela servisu operasionál polísia nian. Oinsá mak ita bele buka tuir alin-oan ne'ebé deskonfia lakon sira-nia família. Komandante Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál mós deklara, atu buka verasidade kona-ba informasaun ne'e, autoridade seguransa enkoraja família no mós ema hotu tenke iha vontade atu hato'o informasaun ba parte seguransa ho lalais, bainhira kazu ruma akontese. Informasaun mak ne'e, família hotu-hotu karik enfrenta situasaun hanesan ne'e atu koopera ho polísia, para polísia ho ninia liñas iha munisípiu hotu-hotu bele ajuda buka tuir karik ita suspeita ita-nia ema ruma lakon. Atu labarik ka atu ema boot. Ita inan-aman sira, husu ba inan-aman sira, família, atu kuidadu ita-nia oan sira. Informasaun horikalan dehan katak ema balu la'o iha ne'ebá, agora prosesu investigasaun la'o hela, dehan katak tentativa atu la'o na'ok labarik ne'ebá. Informasaun hotu-hotu ita sei verifika, loos duni ka lae, ida-ne'e hanesan parte krime ida ne'ebá, ou ema nia movimentu seluk mak sai, sira halo asaun ne'ebá, ita seidauk verifika loloos. Tanba ne'e mak husu ba maluk sira hotu, inan-aman sira, primeiru atu halo vijilánsia ba ita-nia bairru laran, segundu, karik iha informasaun ruma kona-ba movimentu ilegál husi ema ruma karik, favór kontaktu ho ami, ita servisu hamutuk, halo prevensaun iha ita-nia bairru laran. Enkuantu tuir informasaun katak labarik-feto ne'e alegadamente lakon iha loron 2 fulan Juñu ne'e, mais ou menus tuku 2 lorokraik, maibé to'o daudaun ne'e família no autoridade seidauk hetan. To'o notísia ne'e fó sai, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte família. Juliana Maria, GMN.